Mina olen Hanna Netpeil ja ma olen Tapa muusika- ja kunstikoolis tšelloõpetaja. Ja mina olen Katrin Leete, samas koolis kunstiõpetaja. Pillitund kui selline võib olla ühele lapsele, kelle emakeel ei ole eesti keel, väga suure väärtusega. Minu kogemus ütleb, et väga paljudel lastel ei ole tegelikult perekonnas või ei ole üldse perekonnas inimesi, kes räägivad eesti keelt ja neid puudub ka tegelikult väljaspool kooli tutvusring on, kellega üldse eesti keeles suhelda. Nii et selline üks ühele õppe on väga-väga eesti keel arengut edendav. Kunst on loominguline viis anda keelt edasi. Seal ei ole reegleid, ei ole akadeemilisust. See teebki asja lihtsaks. Ma leian, et kui mõni õpilane on sulle usaldatud, siis see on minu kohustus ikkagi püüda arendada selle õpilase kogu arengut. Siis see on ka minu ülesanne seda keeletaset natuke vähemalt proovida tõsta. Oli paar aastat tagasi grupp, 7-aastaseid venekeelseid õpilasi. Tund algas sellega, et tõstad pliiatsi ja ütled karandaš ja pliiats, sama teed paperiga ja kõikide muude kunstitarvetega ja tegevustega. Aga poole aastaga olid sõnad suus. Üsna keeruline võib olla alguses ennast õpetajana lapsele mõistetavaks teha ja seda soodustab hästi erineva sellise visuaalse materjali kasutamine. Et mul on väga palju selliseid pildimaterjale, mida ma olen välja printinud, ära lamineerinud, mida ma siis paralleelselt kasutan selleks, et enda kõne siis toetada, et see päriselt jõuaks lapseni. Midagi uut omandades me tahest tahtmatult eksime ja me näitame ka eeskuju, kui me ise julgeme eksida, siis on lastel palju lihtsam tulla meiega kaasa uut omandama.